Bon bini na Mente Consciente. Mi nomber ta Alicia Boekhout, mi ta un psicologo specialisa den organisacion y welcome na nos podcast cu ta yama Mente Consciente. Ami lo ta boso host pa e podcast aki, cu boso lo por wak na Tele Aruba. Den e podcast aki nos ta bay papia di salud mental, enfocando riba salud mental na Aruba. Y awe den nos episode nos ta bay papia di ansiedad. Nos tin Verenushka awe cerca nos como un invitado. Verenushka ta un persona cu a experiencia ansiedad. Con bay cu bo, Verenushka? Hi, bon tardi. Danki pa e invitacion, danki pa e oportunidad. Y inderdaad. Let's talk about anxiety. Yes, y nos tin Michelle cu ta un trahador social di Stichting Hunto. Bon bini tambe na nos programa awe, Michelle. Yes, danki. Excited y un topico hopi interesante y cu un hende sa nos por papia di djele y vanuit no solamente vanuit di Stichting Hunto kico nos ta haci pero tambe scucha acht testimonio. Ora bo lenke dosnan aki cu otro mi ta kere it makes it powerful. It makes an impact, for sure. Ok, mi ta bay cuminsa puntra boso un un pregunta cu nos por papia hopi largo di dje, pero mi ke un contesta cortico. Ok? Kico ta boso point of view di salud mental actualmente na Aruba? Den mi bista mi ta kere, ya manera semper mi ta bisa tin dos definicion, bo tin salud mental y trastornonan mental. Dus mi ta kere pa salud mental, pa ta hopi eerlijk, mi ta kere ta algo cu ta biniendo mas nos ta papiando di djele, dus e ta birando menos un tabu, mas we're talking about it, we're having the conversation, dus namelijk bo ta sinti bo tambe un caminda cu hey e ta okay pa bo por bin y conta bo testimonio na un punto tambe y you know making the uncomfortable comfortable at some point. Yeah, yeah, for sure. Y Michelle? Yes. Wel, vanuit di Stichting Hunto nos ta bisa cu nos ta haya hopi mas melding vanuit di dokter di cas. Hende no tin durf di bin papia y no solamente mucha, pero adulto cu ta bisa key mi mester e ayuda. Anto ora ta bisa e ayuda si pasobra mi tin stress of nan nan no por identifica kico e ta, uiteindelijk bo por yuda y guia nan di por bisa key bo sa bo tin un ansiedad of bo sa bo a develop un trastorno. Dus nos ta wak e trend aki hopi mas vooral cu una bes bo ta mas open na e publico y bo ta speak bo ta bisa e publico hey bo sa kico nos tin profesionalnan una bes nos a haci esaki e acogida Tabata hopi grandi y bo ta wak cu nos djis mester mas profesionalnan den e area aki pa nos por djis sigui yuda. Pasobra ora bo papia di ansiedad, mucha, den mucha bo ta wak diferente y den adulto tambe bo ta wak diferente. Dus. Corecto. Y bo a menciona e trastorno mental cu ta mas comun tambe, no? Cu ta ansiedad, cual ta locual cu nos a papia di dje awe. Y bo ta haña ansiedad, bijvoorbeeld si bo a experiencia un trauma, hopi biaha ansiedad ta bin link na otro trastorno mentalnan tambe. I i bo a menshoná tambe strès. Ansiedat no ta strès, no? E ta e ta similar tin biaha i hopi biaha nos ta bruha, nos ta bisa por ta nos tin strès kaminda ku bo tin ansiedat i vice versa. Nos ta bisa ku nos tin ansiedat kaminda ta djis strès, right? Pero bèrdat, manera mi a bisa boso esaki ta un trastorno mental ku ta kòm for hopi den praktijk privá, pero mi ta kere na Stichting Hunto tambe Bos ta haña hopi pashèntnan ku tin ansiedat. Verenushka, ban pa bo ku bo experience di anxiety. Anxiety no ta algu dushi pa deal ku nele, dus konta nos, kon esaki a kuminsá? Mi ta kere na chikito bo no tin konosimento tampoko zover pa bo bisa ku bo tin ansiedat per se, pero pa mi el a mas show su mes ora ku mi a develop mi trastorno di alimentashon, mi tin ya rekuperando di Atipisa anorexia. Dus na e punto ei m'a cuminsa realisa cu di berdad ansiedad ta bin hand in hand. Den manera di bisa ta cu ora cu bo tin un eating disorder constantmente bo ta pensa di ta den control, bo no kier mustra tal manera, bo kier controla loke bo ta come, bo ta haya anxiety ora cu bo ta bay den funcionamento social, si nan ta invita bo pa come, si bo tin cu bay bebe, anything around that bo ta haya anxiety. Dus bo ta kuminsá soda, overthink, mi ta asta bira nauseous wanneer mi no kier, mi ta yora, it's such an intense thing, vooral ora mi ta ta recovering ku nan pone un plato di kumida mi dilanti mi ta manera ok, you really have to be doing this, anto tur kos ta manera sinti manera un kuater muraya ta closing in den bo kabes en bo no ta perfecto mas en all that, y then again ora ku bo tin un eating disorder tambe ta hisa e sintimento di di anxiety pasobra na un momento tambe dor di malnutron, malnutrishon, Stress, hormona, tur esei ta causa un extra trastorno mental tambe cu e asun cu ya caba ta existente. Dus amo experiencia hopi mas hand in hand y e ta ta hopi, Hopi, pero hopi erg. Mane, m'a haya un breakdown na Hulanda ku m'a hasta pasa, por ehempel, ku insomnia, ku tambe ta un klacht ku ta bin hunto ku ansiedat, kaminda ku di bèrdat mi a kasi wòrdu interná na Hulanda en gewoon pensando continu, overthinking, mi mente tabata den un overdrive i mi ta kere hopi hende ta not para keto un rato anto pensa bo sa dor di tur stress ku bo ta pasa den dor di tur kos ku ta happening tambe hopi kos ta ontsta i un di nan ta ansiedat. Anto e e ta erg paso e ta e por bin su mes den e minim e kosnan di mas minimal. Pa ta perfekshonista na trabou por ehèmpel bo kier lesa e kos dos tres biaha bo kier ta sigur ku e ta bon. Anto ora bo ta kuminsá no e no ta bon, no mi no ta bon, no mi no ta perfekto, no mi falta esaki en dan e ta gewoon show su mes tur kaminda. Mi ta kere manera Alisha a bisa e por bo por bruha tambe inderdat. Pero esei un tiki di e. I bo sa djis tende bo papia un tiki arover ya kaba ta laga ami sinti manera wow, that was very intense, right? Anto mi ta kere p'esei tambe hopi biaha personanan ku ta eksperensiá ansiedat hopi biaha ta end up ta drenta den un adikshon tambe òf ku droga òf ku alkohòl. Bo sa pa e e quick fix pa mi sinti bon pasobra si bo mente konstantemente ta active bo mester di algu pa laga bo sinti bon. Anto Locual cu ta mas facil pa bo yega na dje ta e droga of alcohol, right? Awo den e e e e banda di stichting hunto cu boso ta traha cu adiccion tambe. Boso ta mak mey hopi di esaki, dus clientenan cu ta bin cu tin un adiccion y nan ta combine cu e ansiedad? No, si, esaki ta number one den e hobennan. Hopi biaha nan ta scucha, ey, marihuana, un voorbeeld den e caso aki, locual ta mas facil, alcohol of marihuana, ta yuda relax, no? Sin sa cu e consecuencianan cu eigenlijk bo ta triggering mas ansiedad pa e curpa, no? Bo ta pone stress ariba bo curason, bo ta pone extra stress ariba bo otro organonan, bo celebro. Dus, si, nos ta haña esaki y vooral den hoben, e mucha muhernan young awor aki cu no ta identifica su mes den nan mesun curpa of den e sociedad, con nan mester mustra. Hende homber tambe, sin lubida nos, pero cu nan no ta fit in, no? Tin un standard, no? Awendia tin un standard di kico of con bo mester ta y ora nan no ta sinti nan mes bon, despues di por ta haci self harm, corta, nan, nan otro cos cu nan ta bay na dje ta un voorbeeld e adiccion. Y e eigenlijk ta empeora eigenlijk esaki hopi mas. Correcto, Esei no ta yuda. Correcto. Dus kico ta e e proceso cu boso mester tuma pa pa yuda nan sali for di e adiccion pa asina nan por traha riba nan ansiedad? Nan mester bay den un detox of kico kico nan lo mester haci? Ora nos papia di adiccion e ta hopi breed. Pa mi por lag'e set na toch e topico di awe ta cu den hoben hopi bia nos ta bay wak Kiko ta e kousa dikon nan a yega na e adikshon? Hopi biaha nos ta blame e hobennan, sí, dikon bo yega na marihuana, dikon bo sta bebe òf dikon bo ta hasi, pero nos nunka ta para ketu na puntra nan, hey, what is wrong? Dikon bo a yega na dje? Òf kiko kiko e alkohòl òf e marihuana ta yudando bo kuné? Anto ora bo yega na esei, bo sa, bo ta trata. Hopi biaha nos a trata mas bien e ansiedat promé, e manera ku nan ta sinti promé ku mi yega asta na e tópiko di adikshon. Nan mester komprondé di Kon mi ta hasiendo lokual mi ta hasiendo. Dus e proseso ta eigenlijk bina pa walk in, dokter di kas, kualkier instansia por meld nan mes i nan ta bin ora hasi un intake. Via intake nos ta kuminsa wak kiko e problematika ta. Anto i nan kaba bo ta wak un bon beeld di nan ta bisa si mi tin problema ku ku alkohòl òf mi tin problema ku un supstansia. Pero ora bo bai sinta wak verder. Esei no ta e kaso. E kaso tabata ku nan ta tin un trauma, nan a pasa òf nan tin un, nan ta skucha stèm di chikito kaba, no? Awendia nos nos no ta papia di esaki, pero nan ta feel nan mes out of body, yes? Anto e ora nos ta bai ripará, oh, identifiká ku eigenlijk e adikshon solamente un coping mechanism pa lokual nan ta sufriendo. Sí, i mi ta kontento ku bo a menshoná hóbennan, no? Paso Nos ta pensa tin biaha ku bo ta muchu yòn pa tin ansiedat. Bo no tin yun preokupashon. Bo ta yega kas, bo kuminda ta kla, ta skol so bo mester wòrdu kuné. Kimen kon bin abo tin ansiedat na un edat di diestres aña? No hopi biaha nos ta pensa ku ya e mucha yòn nan ta buska atenshon òf nan ta wak kosnan na televishon anto nan tambe kier fit in, pero no ta asina. Anto ora vooral na un edat jong, si bo ta eksperensiando ansiedat kaba, bo ta ripará ku bo relashonnan no ta bai muchu bon, por ta skol no ta bayendo muchu bon, na kas ku famia no ta bai hopi bon tampoko. Pero nos si nos wak den bo situashon ku abo a eksperensiá, bo a haña hopi problemanan ku por ta bo famia òf den relashonnan òf gewoon kon bo mes tabata sinti? Den mi eksperensia beide, dus ora ku bo tin e eating disorder i bo ta mak mei anxiety, hopi biaha bo ta sera bo mes, ami anto, paso again wanneer mi ta bisa kada un trastorno mental ta diferente pa kada un persona, meskos ku un adikshon e ta hopi individual. Dus pa mi, ami ta ta ègt sera mi mes, mi no ta ta papia si, mi ta ta tin hopi mi partner ta ta hopi supportive, mi famia, mi tin un vangnet hopi grandi, dus mi ta hopi agradesido na Dios pa esei. Pero e ta konosí ku bo lo por pèrdè relashonnan si komo bo sa amigonan òf any other thing ku a pasa. Dus ami si a close off hopi friendships pasobra mi ta ta sinti ku por ta mi no ta hende no ta komprondé mi òf bo sa un dia mi ta nenga pa bai kome i gewoon e e pensamentu di djis sinta na un mesa den un setting soshal ya kaba pa mi ta ta hopi overwhelming. Anto yori mi ta manda no mi no kier mi ta kuminsá yora ma mak mi ku mi a gewoon yora un biaha ku nos a bai kome ku Frans na na Hulanda mi a gewoon kuminsá yora i mi partner ta kuminsá ègt hala mi aparte ta oke na aki nan ta mesun kos i mi mester a bin bisa hey bo sa mi djis tin hopi anxiety rònt di kuminda I'm so sorry pero e ta un situashon ku mi kier a avoid ami mes pone mi mes aden dus mi ta ta close mi mes òf hopi. Pero ora ku segun ku bo ta buska ayuda enso bo ta ripará ku esei ta juist e sètinan ku bo tin ku bai pone bo mes aden pa bo kuminsá rekuperá. I e ta un choice ku bo ta hasi tur dia, pero e experience no no ta un dushi, sigur ku no. E exposure therapy ta hopi importante, no? Pero manera bo ta bisa e no ta fásil. I mi ta kere ora nos a papia di salud mental, di bai therapy, it's not an easy process. Hopi biaha nos ta pensa, ok, mi ta bai dos, tres session i nan ta fix mi. Pero mare nos por a fix hende, mare nos a tin e toverstok ei, pero unfortunately we don't, no? E ta tuma hopi tempo, e ta tuma hopi energia pa por deal cu whatever you're going through, right? Awor, Verenushka, kiko ta e turning point pa bo? Kiko a pasa cu a bisa bo mes, ok, mi mester busca help awor? Bo sa, pa mi, again, manera mi ta bisa, mi tin manera shete, ocho aña dealing ku mi trastorno di malnutrishon eigenlijk mi ke bisa. E ta ta hopi duru. Anto, pa mi yega na un punto pa mi bisa ku mi mester ayudo, e ta ègt un stage di I can't do this anymore. Mi ta splika hopi biaha, bo ta sinti manera un outer body experience ora ku you're doing all your habits ku ta bin ku bo eating disorder i bo anxiety. Anto na un punto mi ta kòrda. A pasa na Hulanda, dus mi mental breakdown ku mi ta tin miedu di tur kos. Miedu a mane m'a komprende ku ta djis anxiety, mi ta tin insomnia, m'a kasi wòrdu interná. Prima, m'a bin Aruba, mas tur kos bai bon, m'a traha whatever. Ora m'a sali na estado i m'a have mi miscarriage ku m'a kuminsá bira substance dependent, na e momento ei m'a bisa mi mes, okay, I really need to be really, really, really need to seek help. Paso mi no por ta Curando un a pasa un trauma bay depende di un otro y ora cu m'a sali na estado a bin anxiety di perde baby m'a perde un baby m'a have mi miscarriage sali na estado atrobe otro tipo di ansiedad a bin anto yori mi a bisa mi mes ok esaki bo echt tin cu haci el pa e bienestar di bo y e baby pero ora cu m'a bira substance dependent ora m'a have mi miscarriage ta inicialmente caminda m'a bisa una mi tin cu busca ayuda no solamente pa mi malnutricion y mi trastorno mental pa esey Pero pa e ansiedat, pasobra esei ta ta neem over tur kos. Tur tur kos. I esei no ta ta laga mi rekuperá di mi eating disorder. Dus mi mester ta hopi des tur kos a bin huntu. Mi a bira substance dependent, mi eating disorder a resaltá i mi ansiedat no ta ta laga mi laga e dos nei bai. Pasobra mi ansiedat ta kousa overthinking, mi no ta diferente thoughts. Increibel cu con bo mesun mente ta bo mesun enemigo. Anto e habilidad y corda busca ayudo ta uno, pero kies tur dia pa somete na e ayudo ta un otro cos. Paso mi por papia cu mi ta bisa tur hende mil terapista, mil psicoloog, whatever I'm doing, pero e choice letterlijk ta keda na ami tur dia y bisa mi mes, I'ma shut you up and I'ma do better today. Anto e nota ku awe pa mañan mi ta mihó. E ta ègt un proseso. Rekaida ta un proseso. Lanta bèk ta un proseso. Dus mi ta kere ta hopi importante pa menshoná ku bo sa e e choice bèrdat pa hasi ayudo tabata e downfall ei mi ta haya un hopi grandi, pero tambe e momento di keda konsistentemente buska e ayudo ei tambe ta algu otro. Si, y mi lo kier pa nos papia, sigur, sigur, mi ta haya e importancia pa tur e viewers nan sa cu eigenlijk buscando ayuda por ta un proceso facil na Aruba, no? Nos tin e tendencia cu tur caminda tin un wachtlijst di un aña, y tin wachtlijst na berdad, pero tin hopi otro opcion di psicologo priva, di seguro nan cu bo por usa. Por ta abo por conta nos un tiki con e proceso pa haya ayuda tambe? Mi tambe asina, manera bo bisa, mi ta cuminsa na locual ta buiten, y bo tin inderdaad, mi ta bin cu logo di stichting, pero manera bo bisa, tin ayuda, no? Bo ta cuminsa na coaches nan, tin hopi hende cu ta asina, si esaki ta algo pa bo, bo cuminsa einan, bo tin privé psycholoog, sa bo derecho nan, na bo trabou, bay saca bo HR, wak kico ta bo opcion nan, por ta bo compania ta, bo ta gecovered, djis bo no sa, hopi ambtenaar, y mi ta bisa hopi ambtenaar no sa, cu eigenlijk nan tin tanto sessies pa aña y bo no ta hasi uso di dje. Dus mi ta cuminsa na si bo tin opcion nan aki, puntra. E ta just cuminsa na un pregunta, yes? Ja, y ora ta bay cerca nos, berdad, nos tin como stichting, no? E acogida ta un tiki mas grandi, inderdaad, pero e ta tuma just e simpel, simpel, pero gran stap tambe di open up. Anto, ora bo bay djis sinta un voorbeeld na dokter di cas cuminsa, pasobra bo hoofdbehandelaar, bo papia ya caba cu bo dokter di cas, algun di nan tin un POH, GGZ, sinta cerca nan, hasi uso di nan, wak si sa ki ya, bo sa, bo ta cuminsa, mi ta bisa cliente nan mester word prepara, no ta tur por yega anto busca e ayuda cu nan tin mester, pasobra e ta hopi shocking, manera bo bisa, bo bay busca e ayuda, it can be overwhelming, pero eri, bo sa, stap pa stap informa, por ta GGZ nan, e POH GGZ nan por yuda bo, y si esaki no bay, nan por referi bo e ora na un otro instancia. Den caso di nos, nos tin cinco psycholoog, yes, nos mester di mas, pero esaki ta yuda, yes, pa uno baha e wachtlijst, pero tambe no warda pa yega cronico, yes, nos ta traha riba e parti preventivo, y di ja, basis GGZ, dus e bo no mester warda te ora un voorbeeld, bo ta sinti cu bo no por mas, yes? Algo por a pasa cu bo ta bisa mi no por cu e topico aki of mi ta sinti cu mi no ta mi mes, ya caba e prome stap cu bo por haci na por bay busca un ayuda. Pasobra ora tin biaha nos warda y nos ta scucha bo y e ta gewoon heftig, pero nos tur tin un proceso diferente, pero si nos warda y nos acumula asina hopi peso, un Mani acaba explica, bunita explica, cu un ta trigger otro y asina mas cos ta bay keda bini, anto tin biaha e ta bay bira too much, anto e ora nos ta wak e casonan cu nos ta wak cu ta pasa dagelijks, of nos ta resulta di busca un otro habito, den caso aki por ta un adiccion, of nos ta keda den relacionnan cu bo no mester keda, of bo ta keda na trabounan cu bo mester keda djis pasobra e ta comfortable, no? Ora algo ya caba no ta sinti, esey mi por bisa, ora algo caba no ta sinti dushi, bo curpa ta bisa bo. Hasi caso di dje, anto mi ta kere esey ta unda mi por bisa cu busca, bo sa, esaki ta e tipo di caminnan cu tiki tiki bo por busca, anto mi ta bisa, una bes bo puntra, share locual cu bo ta haciendo awor aki ta gewoon powerful. Open up. Tin biaha nos ta bisa cu nos mester un psycholoog, pero tin biaha nos mester un bon oido. Correcto. Y Un just bon oido. comprende, no? Kico ta pasando den, comprende what is happening here. Anto, esey caba por trece manera un relief chikito. Si. Y abo como friend, scucha. Tin biaha nos ta facil y hopi lihe. Pero bay hasi esey, no? Just sometimes we just need somebody to listen. Just scucha. Esey hopi hende, pa añadi esey hopi hende yega di puntra mi, dus manera con mi por acerca un persona cu ta pasa den cierto cierto cos, of cu a experience un eating disorder, hopi biaha mi ta bisa nunca approach riba e problema mental, semper approach den e most algemeen manera cu bo por. "Hey, con bay cu bo?" En segun abo ta bira open, un persona ta bay open up. Y mi tin cu admiti si no ta tur hende tin habilidad di open up, no ta tur hende ta funciona na optimalidad manera. Por ehempel, ami tawata experience, pero mi por a traha, mi por a studia, tin hende cu gewoon no por funciona. Y esey ta algo cu nos tin cu papia di dje tambe, hopi hende ta, "Ah, mi ta a open, so mi no por, mi no sa ki pasa, mi ta overwhelmed." En e ta ok. I e ta ok pa bisa esei tambe. I hopi biaha ainda nos tin admití ku nos tin kosnan ku ta den tempunan di antaño pa ta hopi bèrdat ainda den den nos werkgevers ainda awor aki pa komprondé ku tin hende ku di bèrdat ta eksperensiando algu asina heftig ku no sa ni kon pa kuminsá, ni pa admití i rekonosé. Dus let alone pa bai busk'é, if I make sense. Korekto, sí, Nacho a bisa. Sí, korekto. Awor Verenushka, unda bo ta awor ku bo bo eating disorder, ku bo anxiety, bo ta sinti bo a rekuperá? Bo ta sinti bo por rekuperá? Where where do you stand now? Aktualmente, manera mi ta bisa, tur kos ta un journey, e ta un proseso, nada nunka ta linear. Mi ta admití ku ya mas sali na estado bo ta haña e ansiedat atrobe, e preshon ta bira mas, pasobra ora mi sa ku mi no por usa mi hábitonan normal e ora ku mi tin ku ku mi ta sinti ku mi lo tin ku bai bek na dje pa tin kontrol di kosnan ku mi no ta sigur di djele. I nos a papia hopi den diferente lugarnan i ku diferente hende. Mi ta ta bai mi sessionsnan despues no mas. Pero na un punto si mi ta admití ku e thoughtsnan ta subi si bo no ta sigui buska ayudo e e proseso ta sigui. I tin biaha bo por kai, bo por tin rekaida. Atrobe mi ta ripití, mi tin un vangnet hopi grandi, dus mi por a hopi fásil habri ku mi pareha i papia kuné ku, hey, bo sa awe mi ta sinti esaki, esaki, esaya, mi ta sinti ku mi lo tin ku bench for some reason i mi tin ku saké di mi kurpa, mi tin asina hopi pensamentu, mi tin anxiety so bad, like mi ta gewoon sinta i pensa i pensa, zone out, kosnan ku masha rar, pero. No rar, pero e ta bin ku e klachtennan, no? I e ora ei, pa ta honesto, ful e proseso ei bo tin ku go through it, bo tin ku stand face to face ku nel, sigui buska ayudo, sigui papia erover. Ami no ta un persona ku ta ta papia, awor mi a siña papia i no kis kontrola i bad habits. Dus mi por papia hopi, mi por papia tiki, pero mi ta deal kuné. Dus. I tambe mi tin mi vangnet ku no ta solamente mi mane mi mama of pareha pero mi ta kere hopi den Dios. Dus mi semper ta ora, mi semper ta resa, mi semper ta worship and I feel like that's a big huge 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 part of it pa mi. Kaminda ku mi ta bisa mi mes mi ta para i mi por mi por hala un tiki rosea. Mi no ta mi no ta bisa mi ta recupera completamente, I affirm it and prophesy it, pero si e ta un proceso, si e ta un journey, mi ta un Verenuska cu ta siñando, dealing cu tur cos, being un mom, cu ora ta bin postpartum hormones, tur eseinan ta hunga un rol, dus atrobe ta bin e cuestie di hey, mi curpa a cambia completamente, atrobe mi tin cu, no, mi no ke fall back den mi eating disorder habits, pero bo mester ta honesto, bo mester ta habri tambe cu e por pasa. Importante ta ku bo lo tin ku lanta bek si e pasa, paso uiteindelijk bo sa bo ta abo i bo tin bo yu awo. Dus bo un fresh new mom, manera nan ta bisa, e ta ful un proseso diferente. Pero again learning, dus yeah. I manera bo a bisa no ta tur dia ta bai bon. E no ta paso mi a bai therapy anto mi a papia di mi mental illness kier men ku awo Tur cos ta bay ta butterflies and rainbows. I tin biaha therapy ta trigger juist klachten pa bin ariba pasobra papia di the most uncomfortable things ku bo no a pensa ever ever ku lo bin bek ariba. Dus pa un EMDR por ehempel of un CBT behandeling e ta. Si, korekto. Hopi danki pa share. Michelle, kiko ta bo bo konseho ku bo tin pa si tin un persona ku ta bezig ta wak awor aki ku no ta sigur por ta si ta anxiety nan ta sinti of si ta stress, kiko abo lo konseha nan pa hasi? Pero nos ka bisa hopi. Pero mi ta sigui na lokual ku bo bisa, open up. Don't be afraid. And it's okay when it's no ta okay. Pa ora un hende puntra bo, bo sa kon a bai awe ku bo sa bo ta haña e tiki durf di tòg bisa bo sa mi no ta okay awe. Anto si bo ta feel comfortable again. Pero kuminsá na hasi e topikonan aki less un tabú. I mas un tópiko ku nos por papia di djele. Mi ta imaginá mi mes sinku aña pasá nos no lo a haña un persona bin sinta papia, let alone di kontra. Ta vulnerabel, dus ta vulnerabel i ta uncomfortable. Buska manera nos a bisa awor ei. Buska un terapia, buska un hende ku bo por papia ku nel, aserká un instansia, no matter kua instansia e ta ora aki, pasobra nos papia di salud mental, nos tur ke yuda. Yes, it's not, e ta na unda abo ta sinti bo mes mas comfortable tambe. Dus mi ta bisa na e hoben ku ta skucha nos, pasobra hopi biaha nos ta bai di biaha tòg na adulto, pero na e hobennan ku ta skucha nos, no tin miedu di aserká. un trusted person. Tin un hende ku t'ei pa skucha bo. Si un hende sera porta bai na un otro, si e persona ei a sera porta semper semper lo tin un hende. Dus e ta keda na abo pa abo tòg habri un porta i buska na e esunnan ku ku lo skucha bo. I na e adultonan ku ta bibando añas, yes, kaba ku ansiedat Of bo no sa ke ta ansiedat, pero awe bo a sinta related ku ku Veronica su storia. Na e kosnan ke el a bisa por ta bo ta bite bo nails, bo ta bo ta gewoon hyperventilate, bo ta perde rosea, of bo ta sinti manera ku bo tin kuasi un tarea. Si. Of bo ta haña insomnio anochi, bo ta lanta out of nowhere. Dus si bo ta sinti bo mes identifiká ku esaki, anto bo ta bisa, wow, maybe, maybe, just maybe mi ta kere mi tin ansiedat. Durf di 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 buska e ayuda of papia anto si bo ta sinti bo mes related search about it si bo no ta kere nos awendia tin hopi kos ku nos por bai buska informashon kiko e ta i asina si mi por bisa djis no lag'e not knowing buska informashon paso tòg awendia den mundu moderno ku nos ta tin asina hopi informashon asina hopi bunita storia manera esun di bo tambe di personanan ku a rekuperá hendenan ku ta den rekuperashon i hende ku ta asina open di bisa bo bo sa mi mi ainda mi no a sali for di dje pero al menos bo sa mi ta mi ta trying. Sí, mi ke gradisí boso hopi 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 danki pa te awe kinanan pa open up bo sa un un Topic cu mi ta kere ta uncomfortable pa nos tur, no? Pero nos ta haciendo un impact y nos ta bezig ta laga hende wak cu ey nos tur tin algo cu nos ta experiencing. Tin biaha e ta menos bunita, pero e ta algo hopi humano. Dus mi ke gradici boso pa tey aki nanan y mi ta spera cu Verenushka tur cos sigui bon cu bo y Michelle abo tambe na stichting hunto sigui cu e bon trabou cu boso ta haciendo. Hopi danki. Thank you. Y asina nos a termina cu nos episode awe di ansiedad. Manera bo por wak, ansiedad ta algo basta comun. Tin bia nos ta wak un persona, nos ta wak como e tin un bida perfecto, pero bo no sa kico e persona aki ta pasando den dje. Tambe ta hopi importante pa corda cu tin hopi manera pa haña ayudo na Aruba. Mi ke gradici bo pa tabata awe ku nos den e episode aki i mi ta invita bo pa nos siguiente episode di Mente Konsiente.